Autonomous Council pen Karbi Anglong along Village Court kaselamji aphan kachingvai. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Diphu Farmer Growth Center along Orunodoi scheme kangpupon. Kohora Inglepathar arat nonputa kanglit kangther atovarsi chelengdun nangbomlang. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kardom nangpachir-iklo, kardom. Tangte pini abirta arju-ik tha. Karbi Anglong along Village Court kebiponji aphan pura Paipai niphai 20 arni Diphu Matipung Arboretum and Craft Center Auditorium Hall along Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954, Constitution of Village Council aputhak kachetong arleng kethe angbong kachingvai aklong paledam. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang chepahemphu pen kapedo kachingvai amei along Village Court kebiponji aputhak kachingvai pasikdam. Village Court dolo pulote methang angbong kaheno keme alam ingsai longpo. Hamphang along tengchet barchet alam le do sita sorkar pen kebi a-court along damjokplotpo. Ningkan 120 hem kangsam char-umjokplotpo pusi mei along lamthe chethanpon. Appointment letter piponlo. Lasi non appointment letter pinanglang ki jurisdiction anke halatum abang nangchipudun longle pu pensi non labangso Village Court keseng kebiji alam chethanpon plir aphi CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Karbi Anglong along hum 3695 Village Court kebi kapachunji aphan EM barim Elwin Teron aphan meiphu aphadeng patangsi isi ingtangkring Village Court alo kangsai amei sengponlo. Customary Court laso ka-implement-ji aphan kapachunji aphansi pini song kedo-an lapen ke Karbi sar kedar kethe Pinpo, Habe, Karbi Recho lapen ke longri krehini asar amei lapen Karbi Rong Asar Amei, Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen abarim a-CEM lapen abarim a-MLA atum aphan pen lapen Karbi Anglong Autonomous Council MAC, MLA, Chairman, EM lapen ke MP akehai atum pen chingvai chingsai pensi kapachunji aphansi pini krungsai amei kedo. Lasi mo achiklo abangke petanglappo la Customary Court aputhak laso appointment kipi pen chenglok lapen ke workshop abangke October achiklo pensi a constituency tin laso bisar kidar aron kosonsi keklem ma lahai aputhak tame ladak krungsang amei abangke a constituency tin tame pado-ikpo. Lasi laso Customary Court ateng pen 1954 ajutding klui pen pachunji lang nang ta ilitum aphan laso provision apidet pen aphi. Sita non ilitum bor-i pen laso kapachun kadokave nangcherap chetodun pensi ilitum tame Governor pen laso aputhak approval dolo, gazette notification dolo. Lasi laso aputhaksi pini abangke kosonsi kapachunji ma laso kachingvai chingsai aphansi pini song kedo-an kethe keding atum aphan lapen ke lamlum kethek Pinpo, Habe lapen ke longri krehini asar amei pen chenglok Karbi Recho atum anta pini laso amei chingvai. Sir, pini Nai alamthe abangke laso aron ateng pen bisar kidar aron kosonsi ilitum Karbi atum kabisar kesar Kursinam pen chenglok, Puni Kanti kepho pen chenglok, lapen ke kachobhong kachuri lahai aron pen chenglok, lahai laso aphrang pen neli ningkan 78 pen laso aphuthak neli CEM chodet pen laso apot neli laso la committee Customary Law Book pu neli tiyar, lasi Governor aphan ta laso ahormu nelitum pathailo sita Governor along pen apachuri abangke Karbi alam pen English alam translate nang laso pasi translator ta laso Ron Teron aphansi a chairman PC ta laso Doctor Mansing Rongpi along chingvai chingsai pensi laso committee nang submit lo. Lasi non abangke final ke draft-ji aphansi non abangke committee ako pini sengthu, lasi laso aputhak mo chiklo September chiklo ke pachun. Labang sir, labang non ako abangke Karbi Anglong aso akhei atum aphan an non abangke labang kechokche atum aphan along te ningkan 5 an ke jer ke bengji. Rahi Doklong Amei along MP, MLA, EM, MAC pen chenglok KCS Karbi Lammet Amei anparta abarim CEM, habe, pinpomar atum chetongdun. Diphu Farmer Growth Center along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Orunodoi scheme kangpupon abirta KAT News asahem along birta nangpale. CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Orunodoi scheme kangpupon amei along MP Horen Sing Bey, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Karbi Anglong Autonomous Council EM atum Mongol Sing Timung lapen Lunsing Teron atum chetongdun. তেওঁলোক আমাৰ অৰুণোদয় ভেৰিফাই হ'ব। Orunodoi scheme lake keduk kelak mate BPL ahemtun atum aphansi BJP gap pen kapathik pipon. Lasi Karbi Anglong along government service kedo atum jongsi Orunodoi scheme kachodengdunbom atum do pulote prapjin pen amen kachethanji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kachiningri pado. Deputy commissioner Karbi আংলং তেখেতে বিতংভাৱে বহলাই কৈছে। যিবিলাকৰ BPL family, বিল' প্ৰপাৰ্টি ফেমিলিবিলাকক, যিবিলাক দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমাৰেখা পৰিয়ালবিলাকক, তেখেতসকলৰ আৰ্থিক অভাৱ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত ভাৰতৰ একমাত্ৰ ৰাজ্য অসমে বা অসম চৰকাৰে সেই আঁচনিটো গ্ৰহণ কৰা হৈছে। সেই আঁচনি আগতে 830, তাৰপিছত আহি আহি এতিয়া 1250লৈকে হৈছে। যিবিলাকৰ দুখীয়া পৰিয়াল, তেওঁলোকৰ কাৰণে আৰ্থিক অৱস্থা বেয়া, তেওঁলোকৰ কাৰণে কাৰেণ্ট বিল দিব নোৱাৰে বা ঘৰত যিবিলাক লাগতিয়াল বস্তুবিলাকৰ কিনিব নোৱাৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ আৰ্থিক অভাৱ, তেওঁলোকৰ সেই আৰ্থিক অভাৱ পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া চৰকাৰে সেইটো সিদ্ধান্ত লৈছে। Athe laso a-scheme ke BPL ahemtun atum aphansi government pen kapanongpi. Lasi non laso achiklo pen Orunodoi scheme aphan ahemtun tinta document verification aphan Karbi Anglong Deputy Commissioner pen monit toipo puta CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pherangke angno pachinipon. Orunodoi মাহ বুলি আমাৰ অসমত জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই আজি লঞ্চ কৰা হৈছে। যিবিলাকৰ অৰুণোদয় আঁচনি পোৱা নাই, তেওঁলোকৰ পাবৰ কাৰণে তেখেতে চেষ্টা কৰিছে। আৰু যিবিলাকৰ চাকৰি থকা স্বত্বেও দৰিদ্ৰ হোৱা নাই, তেওঁলোকৰ পৰিয়ালৰ পাইছে। এনেধৰণৰ মানুহবিলাকৰ তেখেতে অনুৰোধ কৰিছে যে ইয়াতে চাৰেণ্ডাৰ কৰক। সেইকাৰণে আজি কাৰ্বি আংলঙৰ, ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ 83 পৰিয়ালে তেওঁলোকে, মহিলাবিলাকে চাৰেণ্ডাৰ কৰা হৈছে। আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ এনেধৰণৰ আছে, আগতো চাকৰি নাই, পিছত চাকৰি পাইছে, এনেধৰণৰ কিছুমান মহিলা আছে, সেইবিলাকৰ পৰিয়ালৰ চাৰেণ্ডাৰ কৰা হ'ব। আৰু কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ যিবিলাকৰ অৰুণোদয় আঁচনিটো পোৱা নাই, তেওঁলোকৰ পাবৰ কাৰণে আমি সাংসদ, বিধায়ক আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ MAC, EM লগত আলাপ আলোচনা কৰি ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াই পাৰ MAC, MLA সমষ্টিত 7000 কৰি তেখেতে দিম বুলি কৈছে। 7000 যদি দিয়ে, কাৰ্বি আংলঙৰ চাৰিটা বিধানসভা সমষ্টিত আছে, সেই চাৰিটা বিধান সমষ্টি আমি আলাপ আলোচনা কৰি কোনটো সমষ্টিত কিমান বিতৰণ কৰা হ'ব, কোনটো সমষ্টিত BPL কিমান আছে, BPLৰ মহিলা কিমান আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি আলোচনা কৰিম। আৰু সেই গোটেইখিনি ছাৰ্ভে কৰা টীমটো যাতে কোনো যাতে মানে ফেক ডকুমেণ্ট যাতে নিদিয়ে, তাৰ কাৰণে ষ্টুডেণ্টবিলাকক লগোৱা হৈছে। Higher secondary pass হ'ব লাগিব, up to graduate বা master degree pass কৰা ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ অসম চৰকাৰৰ পৰা তেওঁলোকক এপইণ্টমেণ্ট দিয়া হৈছে আৰু তেওঁলোকৰ কাৰণে এককালীন সাহায্য দিয়া হ'ব অসম চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা। তেওঁলোকক ট্ৰেইনিং ব্যৱস্থা ট্ৰেইনিং ব্যৱস্থা কৰা হ'ব আৰু তেওঁলোকৰ ঘৰে ঘৰে ছাৰ্ভে কৰা হ'ব আৰু ডকুমেণ্টছ দিব লাগিব, অৰুণোদয় স্কিম পাইছে নে নাই, আৰু যিবিলাকৰ পাব তেওঁলোকৰ দুখীয়া হয় নে নহয়, চাকৰি আছে নে নাই, সেই গোটেইখিনি ডকুমেণ্টছ জৰিয়তে দিব লাগিব। দুখীয়া, আচল দুখীয়াবিলাক ইয়াতে পায়, তাৰ কাৰণে নলবাৰী যিটো দুখীয়া পৰিয়ালৰ Karbi Anglong angkang along ta nonke chingthur-olo pu arleng kethe atum mei along kai amat lam parphang tan aphi ta Kohora Ingle Pathar arat atum nonputa kanglit kangther atovar kacheleng nang pen kesung jok un-elang. Kohora Ingle Pathar lake Duarbagori MAC constituency alongsi do. Labangso atovar lake Karbi Anglong pen Golaghat district angbongsi dolo. Bonta kamanghu dam meme alam abangke Kohora alongsi Soil Conservation Office ta dolo. Lapen Kohora Road Division PWD asaihem penta helo lelo. Anparta Kaziranga National Park arai lapen adui ahoi arai dodun kok adim ta nonputa tovar kave kedam kevang aphan kesung nangpo ke monit atum choi ching choi lok apok jairai asonsi Diphu along ke pamatbor. Bonta atok anu ajo kedo Karbi arong ke pajangthai asonsi mandetlo pusi cheroktok arat atum pen ningje. Aphrangsi KAT News Channel kelangver arat aphan an pini nanglitum aphan neli isi birta nangvanpiji aphansi neli non apor en-iklo. Lasi pini jasemet neli kedo lake ladak Lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlosi neli dolo. Ladak ke labangso tovar ke non make Kohora, lapu pumionte, arong Ingle Pathar. Oh, Ingle Pathar nathu kedam arong atovar lo lake. Lasi ilitum langdam tame Karbi Anglong angkang along sitame lapuson thakthak atovar kehingno abangke along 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 sitame dolo. Lason thakthak si ladak jasemet la Kohora arai kedo la Kohora Soil Office lapen kaprek kaprek a-department do-o angbong sitame ladak Bakhri Ingti kedam arong atovar abangke nonputame inghan langbung atovar si nonputame pamandetlang. Lasi laheihui kepachingthur along ke jasemet la Team Karbi Anglong kejapon kehai CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame alangli kelang pachingbarpon asonte. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local MAC mate Education EM Richard Tokbi atum chinghon chedinso abang pathera kerap kipi serakji aphan havar arat atum tovar cholangdinglo. Dolamara pen pherangke Rangsina Bey pen nangkelo abirta. Non malomso apor aphan birta amo ington-ik sinang. Kardom, aphrangsi kadokave Karbi Anglong arat atum aphan isi birta keme, neli men Longson Engjai lapen asapso neli nanglitum aphan nangchiningri abang lapulo, neli asapso kulat chingku, adim, kulat amen ke Engjai Hotel. Lasi nanglitum aphan isi hini birta keme do. Halaso birta abangke, number one abangke, truck driver tame, driver atum an sitame, anam mate ador kejun pensi ok an sitame pachoponlongpo, ador lake ok an pensi 100. Ajat ok le chui sitame 100 pensi choponlongpo. Lapen hala driver pusitame, ajat sitame dak RC number abang chetekang nangpo, lapen kopi a bus driver, kopi auto ma hen tame dak amen chetekang nangpo, lapen te 100 ok an sitame choponlongpo. Lapen at kechoponlongji athang abang lalo, pha ok doji, lang ok doji, pare lang ok pha ok hek, vo ok pare Karbi ahan an kopi ma kecho ke labangke, dolaplo, suppose karnu, bahaji, kalangdang, kangmoi, henten laban e dolaplo. Nanghumri-ik tha, lapen ako nangtum sitame nang visit-ik tha. Kardom. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihen amo aphi puthot birta along vangthu-iklo. West Karbi Anglong ahempi Hamren arongsopi along kaboche Dirlinson Marak lapen Lina Hansepi atum asopo Deslanson Marak Indian Idol along chepatedunsi third round an chepa-ondun. Lasi alangliphan manpeng pisi Hamren Motors Sale and Services ahin pen karcho ajaimek kapamanpon. Deslanson Marak inut lun kelun anat se ke-en-e pin pusitame ase ate-ot kejumesen ajoksi Indian Idol kachepate along third round an ledunlo. Alangli Indian Idol third round along an kapaledunlong lake Karbi Anglong nongnam kachethang plong lunsepo Bijoy Lekthe alunjir karju pen pusi chethanpon. Lapen puthot nangkachethan Voice of India along ta chepatedunthuji pusi alangli pen ningje. Hadak ne audition arat along kedun ahut, emethang kachebor-i pen first round, second round sitame ne prepare pe pin pen hadak lun penta undunlo sitame TV aron abang asapso confuse dochet apotsi undundedetlo. Sita nephan nangpulo Neha Kakkar ma'am lapen Vishal ma'am nangpu, Vishal sir nangpulo. Moning vangthunon lapen sur abang asapso problem chet practice thunon unji pu isi confident nangpidunlo. Lapen hadak kecho kejun angton free, of course, kevang abhara anta latumsi ticket nangthanpi. Sitame dak pen kedam ahut abang methang pocket pensi damlo, sita hadak kedo kedun respect nangpilo atum. Lapen hadak contestant do-olang non Assam pen ta inut select lo, lapen nejirpo atum sitame reject ponlo. Sita non ako Voice of India ako dothulang, hadak along chepate dunthulang, hadak lasi public atum nephan nang support ji aphansi chiningrilo Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan. Deslangson marak lun kelun anat ansose angsong angdeng keledunji aphan Hamren Motors and Services ahin pen hirjume pajirdunthu. Hamren Motor Private Limited, as a dealer sales executive, I want to felicitate to our brother Sri Dislangson Marak. He have been shortlisted for the Mumbai level third round of Indian Idol. So I wish him success in life and for his future. Thank you. Akasiganga Outpost lapen Parakhua Outpost atum chelangsi Doboka pen Howraghat an kedambom ihum akar khangdun pen swapan depnat aphan Parakhua Outpost along nepdunsi Simplex tablet 38 an kiri kakruk ahut arideng pen kelong. Hojai District kaparlo Halodhiyati Akasiganga Outpost Thana in-charge Sanjit Kumar Singh lapen ari sangho atum pen arnivang asonsi keton kelang apor ahut Paipai niphai 19 arni, arni kangsam porphai 6 apor malom ihum dangphli AS12G 5489 akar Doboka pen Parakhua anatthu kevangbom Akasiganga Outpost along keton kelang atum kekhangdun ahut pasangsi isi kapedam bor-idet akar aphan tongsekot pen Parakhua Outpost in-charge aphan kapachini ateng pen khangdun pen kar arlo kiri kakruk ahut Simplex tablet lapen tangka 10000, documents lapen duplicate achu heihui longpon. Akashiganga. হয়। আমাৰ আকাশীগংগাত অন্তৰ্গত এটা আমাৰ চেকিং চলি আছিলে। আমাৰ সদায় চেকিং চলোৱা হয়। এই চেকিং চলোৱাৰ সময়ত এটা ক'লা গাড়ী, আমি অনুমান কৰিছোঁ ফিগ' বুলি পিছত গম পালোঁ। এই গাড়ীখনে আমাৰ বেৰিকেড ভাঙি মানুহকেইটা খুন্দা মাৰিব চেষ্টা কৰিছিলে। বেৰিকেড ভাঙি কিনে গাড়ীখন পলাই আহিলে। তাৰপিছত পলাই অহাৰ পিছত মই ডাইৰেক্টলি আমাৰ IC পাৰখোৱালৈ মই এটা ফোন যোগেদি জনাওঁ যে এনেকুৱা গাড়ী এটা গৈ আছে, যোনটো আমাৰ বেৰিকেড ভাঙি থৈ সিহঁতে অহা বুলি কৈছোঁ, ইনফৰ্ম কৰিছোঁ। তাৰপিছত মই নিজে আহিলোঁ, নিজে আহি দেখা পাইছোঁ যে গাড়ীখন ইয়াত পোৱা নাই, আহি পোৱা নাই। তাৰপিছত মই আকৌ ঘূৰি কেনে বেক আকাশীগংগালৈ গ'লোঁ, যে মন্দিৰৰ ওচৰত, তাতে গাড়ীখন পালোঁ। গাড়ীখনে আমাৰ গাড়ীখন দেখা পাই সিহঁতে আৰু পলাই দিলে। পলাই দিয়াৰ পিছত আকৌ মই ফোন কৰিলোঁ ইয়াতে থকা ষ্টাফকেইটাক যে আপোনালোকে এটা বেৰিকেড এটা হেৰি কৰি দিয়ক, গাড়ী এটা পলাই আহি আছে, তেতিয়া সন্দেহজনক বস্তু থকা বুলি অনুমান কৰিলোঁ। তাৰপিছত আহি সময়টো কিনে কিমান টাইমত হৈছিলে? এইটো সময়টো? ঘটনা 6:30, 7টাৰ ভিতৰতে হৈছে। তাৰপিছত আমি আহি কেনে ইয়াতে গাড়ীখন ইয়াতে পিছা কৰি ইয়াতে অৱৰুদ্ধ কৰিলোঁ। সেইটোত আমাৰ পাৰখোৱা IC, তাৰপিছত পাৰখোৱা পহৰা চকী যোন ষ্টাফে বহুত সহায় কৰিলে। তাৰ ভিতৰত আমি যেতিয়া গাড়ীখন চাৰ্চ কৰোঁ, চাৰ্চ কৰাৰ ভিতৰত আমি সিহঁতৰ কিছুমান সন্দেহজনক টেবলেট পাওঁ, য'ত 38টা টেবলেট, চেম্পেক্স বুলি কয়, সেইটো পোৱা যায়। মানুহজনৰ ঘৰটো? মানুহজনৰ ঘৰ হাওৰাঘাট, যোনটো ID পালোঁ, তাতে হাওৰাঘাট লিখা আছে মানুহজন। আৰু ইয়াৰ বাহিৰে কি কি পোৱা গৈছিলে? তেখেতৰ আই কাৰ্ড আছিলে, কিছুমান ATM card আছিলে, আৰু যোনটো টেবলেট যে আছিল, 38টা আছিলে ষ্ট্ৰিপ। Police arideng kachingnangche Karbi Anglong Howraghat Ward number 3, Nitai Debnath asopo Swapan Debnath arta 46 pusi pangthek. Kachingnangchek Swapan Debnath aphan Akasiganga Outpost atumsi cheparideng ponlo. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangton iklo.